Hello friends, good morning. Welcome to my new vlog and phaikam tre kaha new vlog o. Pa naisao tong hai. Khe tini khe Kailibari pare ni phai tong. Oh, he. Ma khe mi nang he? Ma mi gari. Gari bo chao. He? Gari phaing pai ya de. Tini khe Kailibari pare ni phai tong. Ni coat rao pa ready. Ajang naisao tong. Ano lan phai mi. Ta, idri chi su phai ma se. Abo se sa le dam klai o. Basa para thau le hamya le. Ndo. Ale, jos kang te ha dam se. Dalo mo de no. Ha? Sasu mix khe mo rao dusto. Petrol pump ni khe smooth khe mo na. Dalak mo nong khna. Ha? Ro khe Khiasonapur ni girja. To khe bazar sra phai tong mi. Khe bazar thanng ye sa bere di bo. Plus tre sa sa ano samung stage ta pho. Khe hing ye phai tong. Khe aro phai ha, souhphai ye no sra rest rao la ha, ma ha. To phainai khe nang no aro reception rao pa pa no nang no phnuh nai. Hing khe pura nang no phnuh nai, jang phnuh bai mo sni. Khe nang nai tong ni, pai ya so ni. Ang bazar sa thanng phai ra no. Dekho. Are khe jang, jang kho. Jang khe tre tha. Acha, okay. Ready. Class le bukhu nang se. Ai, jabe break rang kho tong sing rang. Boro de. Chin rang bukhu na bukhu no ba. Ready. Baba, komphi nai ya ba. Andra tau khomo le bo district ka. Khakchang bo dei no. Wow, photo session. Next day, post. Photo shoot. Video call. Video. Nini YouTube channel da man. Channel pherao nai to. Kara yang. Bole kitu ba? Ro tong se ko ai le, ko ko di kile khulo nai se. Ro tong bo collection mai ai le, di kile. Lamak chanma gari mission. Ni. O gari ba. De. Get out, get out. Yo, de, de. Ready. Tini ni. Baira nai ha, koina tena nai ha na. Debo tong tho. O mondir.